Kur'an karışmayınız. İlk oradan biraz geleceğiz. Cümlenin onu söyleyeceğiz. İsmi mesela, soy ismi, kitabı, medresesi falan onlar da olur. Kitaba kıtır yazacağız. He, kitap kıtır. Kıtır mı yazıyoruz? Efendim? Kıtır mı? Ev sınav di ez karim bêjim di tarîxa Cumhuriyetê de tiştekî ewil e. Kesî heta niha tiştekî wisa nekiriye. Sınavekî were hazir nekiriye. Bi vî şeklê ku me hazir kiriye, hazir nekiriye. Ev ê sınavê me got ku em bikin bi şeklekî ku hem modern hem jî bi şeklê medresa. Yanî me got me her diya cem bikin. Yani hem medrese hem jî bi şeklê mekteba ku îro resmî tê kirin me her diya li nav hevxistiye û me sınavekî çêkiriye. Ev sınav jî ev îmtîhan jî ji bona ku em sewiya feqiyê xwe fehm bikin ka feqiyê me çi qas e. Malûm îro di medresa de ders tê dan feqet îmtîhan nayê kirin. Ji ber ku îmtîhan nayê kirin feqiyekî ilmê xwe diqedîne îcaze jî distîne seydayê wî belkî pê dizane muheqeq jî ji xwe pê dizane. Feqet ew feqî sewiya xwe nizane ku mesela çi qas zane çi qas nezane bi wî şeklî îcaze distîne. Îca eger ku îmtîhanê were çêbin ku eger bi vî şeklî were lê lê were nerîn bi îzna Xwedê Teala her feqiyekî wê sewiya xwe fehm bike ku sewiya wî yan kêm e yan zêde ye. Ji bo wî qasî me sınavekî were me îmtîhanekî were hazir kir da ku vî tiştî li nava medresa temama jî bela bibe înşallah bi îzna Xwedê û em bi îzna Xwedê ku van tiştê me biqedin ku van sınavê me biqedin her pey der pey ku em bikin li pey hevdû em bikin bi îzna Xwedê Teala ew ê feqiyê me ji îxtîsasê re jî hazir bin. Ew ê were ferqkirin kîjan feqî ji îxtîsasê re hazir e kîjan ji feqî ji îxtîsasê re ne hazir e. Her feqiyekî ew ê ciyê ku tê mesleka ku tê de ye branşa ku tê de ye ew ê fehm bike mesela ka vî ez ji çi re dibim ji çi re nabim ew ê wî feqiyê fehm bike ji bo wî qasî me sınavekî were me îmtîhanekî were çêkir bi îzna Xwedê Teala ew ê vê sınava me vê îmtîhana me be nimûne ji van medreseyê dinê re jî. Ji vê sınavê ji 13 heb medresa ne ji 13 heb medresa muteşekkil e. Ji vê di vê sınavê ewelen Diyarbekir, Batman, Bismil, Silîva, Cizîrê ku bi Şirnaqê ve ye, Wan, Bîngol, Sêrtê, Bîngol ez ji vana hatiye meydanê. Feqiyê me mewcûdatê ê ku dikevine îmtîhanê ji mara wan 212 hebin. Me feqiyê ku izyê dixwîne û berjêra wê nexistiye îmtîhanê û feqiyê me yê ku îcaze girtine me wan jî nexistiye îmtîhanê. Û vê jî îmtîhana ewil e. Em hîna jî belkî tam di vî îşî de em hîna profesyonel nebûne. Bi îzna Xwedê Teala eger ku tam rûnê ew ê di pêş de îmtîhanê me yê daha xweştir ew ê çêbibin înşeallah. Em dixwazin ku li her medreseyê îttîhad çêbibe. Temamê medresa bikevin binê bunyaya îttîhadê. Her medrese alaqa xwe bi Îttîhadul Ulema re çêke. Em dixwazin ku alimê me temam bibin yek û van feqiyê ku em wan didine xwendin jî bi îzna Xwedê Teala di pêş de di binê di bunya îttîhadê de di çatiya îttîhadê de ew ê xebatê xwe xizmetê xwe dewam bikin û em temamê alimê Îslamê û medresê Îslamê dawetî Îttîhadul Ulema wel Medarisîl Îslamiye dikin. Hocalar, Xudayar Bey inşallah. Salavat inşallah. Selamun aleyküm. Evet, Xuda yardımcı inşallah. Xuda ve varisi Peygamber hamile Kur'an inşallah. Xuda yardımcı inşallah. Xuda ve varisi Peygamber hamile Kur'an mübelleğ Kur'an inşallah. محمد حامل قرآن مبلغ قرآن إن شاء الله. Bu işin, bu sınav ve bu medrese eğitimiyle ilgili tedrisat, müfredat, programlarla ilgili bu işin komisyonu vardır. Komisyonu tarafından bu iş yürütülüyor. Tabii ki daha önceki medrese sisteminde böyle bir şey yok, bir durum yok, söz konusu değildi. Biz bu sistemi getirdik, bu sınav sistemi getirdik ki bu işin ciddiyeti anlaşılsın ve bu ciddi bu işin üzerinde durulduğunu herkes tarafından fark edilsin. Özellikle öğrenciler tarafından. Öğrenciler biz de onların bu sınav sonucu ile onların durumu genelen belki her müderris kendi medresesinde öğrencilerin durumunu kişisel olarak bilir, anlar ne durumdadır. Ama bütün medrese, bu ittihada bağlı olan bütün medreselerin durumu ortaya çıkması ancak medreseler arası sınav ile belirlenebilir. Dolayısıyla her medresenin ne kadar kapasitede olduğu, her bir öğrencinin kapasitesi ne olduğu bu sınavla anlaşılmış olur. Hem idarecileri tarafından bilinir ki o öğrencinin seviyesi nedir, durumu nedir. Hem o öğrenci kendi durumunu öğrenmiş olur. Hem öğrenci anlar ki bu iş ciddidir. Bu medreselere çocuklarını, yani bu eğitim kurumuna çocuklarını gönderen insanlar kesinlikle kendileri çok sevinmelidirler. Neden? Çünkü çocuklarını İslami bir eğitime vermiş oluyorlar. Verdiklerinden dolayı Allahu Teala tarafından kendilerine mükafat, kesinlikle mükafatı vardır. Bu çocukları yarın öbür gün eğer mesela alim olurlarsa bir yerde onlar da tedris yaparlarsa onların sevapları kıyamete kadar devam eder. Anasına babasına da o sevap ulaşır. Bir kere bu bakımdan çok mes'ud, çok saadetli olmaları lazımdır. Bir de bu mesela şu anda bizim medreselerimizdeki okuyan öğrencileri mutlaka İmam Hatip'e veya bir liseye gönderiyoruz. Açık lise veya açık İmam Hatip okulu ve bunları bitirdiği zaman ilahiyat fakültelerine de, yani 2 yıllık, 4 yıllık ilahiyat fakültelerinin sınavlarına da giriyorlar. Hem kısa yoldan, yani diğer liselere giden öğrencilerden daha şanslıdırlar bu medreseye giden öğrenciler, İmam Hatip'e giden öğrenciler. Hiç maddi avantaj olmazsa da Allah rızasını kazanmak için, Allah yolunda evladını vermek için birçok insan evladını ne yapıyor? Vakıf ediyor bazı hayır kuruluşlarına. Bu ezelden beri böyledir. Hazreti Adem'den beri böyledir. Mesela Hazreti Meryem'in anası demiş ki ya Rabbi ben karnımdakini vakıf ediyorum. Kiliseye vakıf ediyorum.